ang kaisa tini kok sana bagui mahaika tamni hinba je chini tipra sarong bagui na hamyang nai tongmani amo jodi wngtha khai chini joto ni bagui na hamya chini next generation je chini bwsa bwtwi cherai tongnai rok ni bagui bo hamyang nai tamni hinba TTADC je Tripura Tribal Autonomous District Council je tongmani amono jodi Tripura Territory District Council khlaisika hangkai Territory District Council khlaisika hangkai to chini bagui na hamyang nai tang hini chini tongthai chathai chini ha chini je ha je ching tongmani o ha no kamai thanai chini nok je ching tongtongma nok sekjakma bai baksang thangnai so amon bagui no tabuk suru chini Tripura sarok silia sisalia hingkhe tei to tam sanai omsuk ke sajak tongoi direct kok suja kok no sajak tongoi tabuk suru bujina ringya hingkhe tei tam sasinai so amono jotono thansa khlaiwi bubagra no chubawi bubagra no kablai khai chini hano narwgna wngthung ang apung singno joto chini Tripura sarong no sano.